вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Суйлав бюллетенӗсене ятарлӑ комплекс тӗрӗслет. Шупашкарти Ҫӗрпӗтӗрти сасӑлав вырӑнӗнче икшер хатӗр вырнаҫтараҫҫӗ. Шывра чӑмпӑлтатнӑ сасӑ тек илтӗнмӗ. Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленчӗ. Ватти-вӗтти ӗҫлекенпе вӗренекен авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкарти Олимпийский стадионта старта тӑрать. Пресса спорчӗн фестивалӗ кӑҫалхипе 83-мӗш хут иртет. Кашни ашшӗ-амӑшӗ ачисене паха пӗлӳ пама тата тӗрӗс-тӗкел пӑхса ҫитӗнтерме тӑрӑшать. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн утса тухма шкул пысӑк витӗм кӳрет. Паян Чӑваш Ен тӗп хулинче кашни ача валли Пурнӑҫ путевки ятпа вӗренекенсен тата ашшӗ-амӑшӗн пухӑвне йӗркелерӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртнӗрен ӑна кашниех онлайн пӑхма пултарчӗ. Шупашкарти тӑватӑ шкулта тӗп телекӗперсем йӗркеленӗ. Тӗп хулари 59-мӗш шкул шӑпах вӗсен шутне кӗрет. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Манпа тӳрӗ ҫыхӑнӑва манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков тухма хатӗр. Вӑл лару-тӑрупа тӗплӗнрех паллаштарӗ. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Алексей. Каласа парсам тархасшӑн, ҫак самантра пухура мӗнле ыйтусене тимлӗх уйӑрчӗҫ, ашшӗ-амӑшне мӗн пӑшӑрхантарать-ха? Мӗнле ыйтусене сӳтсе яврӗҫ, пуху вӗҫленчӗ-и? Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, Маргарита. Пуху темиҫе минут каялла кӑна вӗҫленчӗ. Вӑл 18 сехетрех пуҫланнӑ. Ашшӗ-амӑшӗсем умӗнче чи малтанах Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Алла Салаева калаҫрӗ. Вӑл иртнӗ вӗренӳ ҫулне пӗтӗмлетнипе пӗрлех малашнехи тӗллевсене палӑртрӗ. Вӗри апатпа тивӗҫтересси, шкулсенче тӗплӗ юсав ирттересси, инфратытӑма аталантарасси, вӗренӳ планне улшӑнусем кӗртесси тата ытти те. Чӑнах та, вӗренӳ тытӑмӗнче ҫивӗч ыйтусем чылай. Сӑмахран, ҫамрӑк кадрсем сахал. Вӗсене вӗренӳ вӗсене вӗренӳ ҫуртне мӗнле илӗртмеллине тӗрлӗ условисем туса памаллине палӑртрӗҫ пухура. Паллах, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче коронавирус алхаснӑ май сыхлӑх йӗрки малти вырӑнта пулмалла. Каласа парсамӑр тархасшӑн, Алексей, сыхлӑх йӗркине мӗнлерех пӑхӑнӗҫ, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӑшӑллӑ вируспа мӗнлерех кӗрешме палӑртаҫҫӗ? Кӑшӑллӑ вирус ҫамрӑклансах пырать. Эппин, хӑрушсӑрлӑх йӗрки тӗп вырӑнта пулмалла. Кун пирки паян Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Вера Головач аса илтерчӗ. Ирхине кӗлетке температурине виҫмелле, шкул ачисем пӗр класрах вӗренмелле, пӳлӗмсенче, коридорта сывлӑш тасалакан хатӗрсем вырнаҫтармалла. Вӗренекенсем пӗр алӑкран мар, темиҫе вырӑнтан пӗлӳ ҫуртне кӗмелле. Енчен те вӗренекенӗн кӗлетке температури пысӑк пулсан ӑна тӳрех киле ямалла. Пухӑва Шупашкар хулин администрацийӗн вӗренӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров та хутшӑнчӗ. Вӑл шкулсенче патриотла воспитанине пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленӗренпе ҫӗклеме пуҫланӑранпа кӑҫал 80 ҫул ҫитнине, Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули ятне тивӗҫнине халалласа тӗрлӗ мероприятисем йӗркеленине палӑртрӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче ӗҫе малалла тӑсӑпӑр, терӗ вӗренӳ пайӗн пуҫлӑхӗ. Маргарита. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне, паллах, пурте хаваслӑ, тулли кӑмӑл-туйӑмпа кӗтеҫҫӗ. Аслисем те, ачасем те. Алексей, каласа парсам тархасшӑн, вӗрентекенсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ тата ашшӗ-амӑшӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илет-ха? 2021-мӗш 22-мӗш вӗренӳ ҫулӗн ҫӗнӗлӗхсем пирки пире Алтӑхрӑмӗш шкул вӗрентекенӗ Марина Геннадьевна Михуткина каласа парать. Марина Геннадьевна, тархасшӑн, мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пирӗн сирӗн шкулта кӑҫал кӗтеҫҫӗ-ха сире? Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче эпир ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ҫӗнӗ вӗренӳ стандарчӗпе килӗшӳллӗн шкулта пирӗн вӗрентӳ воспитани программине йӗркеленӗ. Каласа хӑвармалла, ҫак воспитани программипе килӗшӳллӗн ачасем пирӗн тӗрӗс-тӗкел, сывлӑхлӑ ӳсме тата пултарулӑхӗсене аталантарма пултараҫҫӗ. Тата каласа хӑвармалла, пирӗн 59-мӗш шкулта кӑҫалхи ҫул тӑватӑ специалист килчӗҫ. Вӗсем вӗрентекен кӗҫӗн классен вӗрентекенӗ, информатика учителӗ, вырӑс чӗлхипе литератури вӗрентекенӗ тата физкультура учителӗ. Пире, паллах, ку савӑнтарать. Пирӗн шкула ҫӗнӗ специалистсем килсе тӑни. Чӑнах та, Марина Геннадьевна, ҫӗнӗ специалистсем килни вӑл савӑнтарать. Тавах сире. Тулли хуравшӑн аса илтеретпӗр. Пирӗн патра Марина Геннадьевна Михуткина пулчӗ, ку 6-мӗш шкул вӗрентекенӗ. Пирӗнпе пӗрле аса илтеретпӗр. Ашшӗ-амӑшӗсем те пур кунта. Ашшӗ-амӑшӗсем те авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне хумханса кӗтеҫҫӗ. Пирӗнпе пӗрле виҫҫӗмӗш класс вӗренекенӗн амӑшӗ Ольга Николаевна Петрова. Ольга Николаевна, вот сире амӑшӗ пулнӑ май вот мӗн пӑшӑрхантарать-ха? Эпӗ тӑватӑ ача амӑшӗ. Манӑн 59-мӗш шкулта икӗ ача вӗренет. Шкулта питӗ килӗшет. Шкул кашни ҫулах ҫӗнелсех пырать, ҫӗнӗ ремонт туса пыраҫҫӗ кашни ҫул. Нумаях пулмасть ҫӗнӗ стадион уҫрӗҫ. Кунта ачасем физкультура урокӗсенче кӑна мар, уроксем хыҫҫӑн та пушӑ вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Савӑнтарать ӗнтӗ. Инфратытӑма аталантарнӑ. Ольга Николаевна, тавтапуҫ. Маргарита, ҫавӑнпа эпир хамӑрӑн тӳрӗ эфира вӗҫлетпӗр. Тавтапуҫ, Алексей, тӳрӗ эфира тухма май тупнӑшӑн аса илтеретпӗр. Паян Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ тата педагогсем валли пӗрлехи пуху йӗркелерӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Телекӗпере тӑватӑ вӗрентӳ ҫурчӗ тӳрӗ эфирта хутшӑнчӗ. Вӗсенчен пӗри тӗп хулари улттӑмӗш шкул. Пирӗн корреспондентсем унта ӗҫлекенсемпе тата ачасен ашшӗ-амӑшӗсемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Эпӗ пилӗк ача амӑшӗ. Ман кунта виҫҫӗшӗ те шкула ҫӳреҫҫӗ. Пӗри кӑҫал пӗрремӗш класа карӗ, тепри пиллӗкмӗш кадетский класа куҫрӗ, теприн те вуннӑмӗшне куҫрӗ. Вӗсем уже малалла вӗренмелле. Мана питӗ кӑсӑклӑ, мӗнле учительсемпе малашне вӗренеҫҫӗ, мӗнле ачасем хам пулӑшаяп-ши, вӗрентейеп-ши. Паллах, мана кӑсӑклантарать тата вӗрентекенсем ҫитеҫҫӗ-ши. Питӗ лайӑх, конечно, пирӗн класра, пирӗн шкулта пулни тӗрлӗ-тӗрлӗ секцисем, карате, ташӑсем пур, юрламаллисем пур. Продленкӑсем даже кӑҫал пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр те пулнӑ, кӑҫал тоже уҫаҫҫӗ. Питӗ лайӑх япала. Мӗншӗн ачасен вӑхӑтра ӗлкӗрмен урокӗсене пӗрле класра вӗренсе тепӗр хут аса илсе тӑваҫҫӗ. Кӑҫал правительство кашни ачана, вӗренекен ачана улттӑран пуҫласа 18-ччен 10 000 шар укҫа панӑ. Вӑл питӗ пулӑшу, пысӑк пулӑшу пулчӗ. Мӗншӗн тесен ачисене тӑхӑнтартмашкӑн та, портфелӗсем илмешкӗн те питӗ нумай укҫа кирлӗ. Ҫавӑншӑн пысӑк тава калас килет. Пире ашшӗ-амӑшӗсене хальхи вӑхӑтра ыйтусем учительсем ҫитменни питӗ пӑшӑрхантарать. Эпир шутлатпӑр, вӗсем сахалрах пулсан ачасене те вӗренме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та вӗсене, учительсене укҫи-тенки те хӑпартса парас тесе шутлатпӑр халь. Вӗсен укҫи-тенки ҫителӗклӗ пулсан вӗсем те шухӑшӗсем урӑхла пулаҫҫӗ, ачасене вӗрентме интереслӗрех пулать вӗсене. Пирӗн ҫав ҫавӑн пек ыйтусем ытларах пӑшӑрхантараҫҫӗ. Чӑваш Ен издательство ҫуртӗнче ҫывхарса килекен суйлав тӗлне бюллетеньсем пичетлес ӗҫ малалла пырать. Халӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн суйлавӗпе ҫыхӑннӑ хутсене хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах бюллетеньсене тӗрӗслекен ятарлӑ комплекссем валли те кирлӗ документсем пичетлеҫҫӗ. Вӗсем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Тӗп суйлав комиссийӗн ҫывхарса килекен сасӑлавӗнче 3 миллион та 600 пине яхӑн бюллетень пичетлемелле. Ӗҫ шавӗ ҫапла талӑкӗпех тӑрать. Чӑн малтанах пичетленсе тухнӑ хутсене типографи ӗҫченӗсем тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни листовка тӗсӗпе те, калӑпӑшӗпе те уйрӑлса тӑрать. Вӗсем ҫинче пуринче те хӳтӗлев палли пулмалла. Шупашкарти халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче бюллетеньсене тӗрӗслекен ятарлӑ комплекссем вырнаҫтарӗҫ. 132 суйлав участокӗнче ҫапла икшер комплекс пулӗ. Вӗсем мӗнле ӗҫленине суйлав комиссийӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. В целом комплекс обработки избирательных бюллетеней позволяет... Бюллетеньсене тӗрӗслекен ятарлӑ комплекссем суйлав ӗҫне самай хӑвӑртлатаҫҫӗ. Бюллетеньсем те уйрӑлса тӑраҫҫӗ, хут хулӑмӑшӗпе те, ятарлӑ паллӑпа та, пичет паллипе те. Бюллетеньсене тӗрӗслекен ятарлӑ комплекса улталама май ҫук. Ҫавӑнпа та суйлав тӗрӗс иртессипе иккӗленӳ пулмалла мар. Ҫитес эрнере ку ӗҫе вӗҫлесе хутсене Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссине ҫитерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов. Чылай чухне патшалӑх реестрне кӗмен объектсене харпӑр хӑй пурлӑхне куҫарнӑ чухне йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Саккуна улшӑнусем кӗртнӗ май малашне хуҫасем гараж таврашне ҫӑмӑллатнӑ мелпе харпӑр хӑйсен пурлӑхне куҫарма пултарӗҫ. Росреестрӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Екатерина Карпеева палӑртнӑ тӑрӑх, гараж амнистийӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсен чылай пулӑма шута илмелле. Тӗслӗхрен, гараж ҫурчӗ никӗслӗ пулмалла. Тимӗртен ҫеҫ лартнӑ гаражсене пурлӑха куҫарма май ҫук. Ҫавӑн пекех нумай хваттерлӗ ҫуртсен гаражӗсене е ҫӗр айӗнче автомобиль лартмалли гаражсене те ҫӑмӑллатнӑ майпа пурлӑха куҫарма пулмӗ. И сейчас гаражная амнистия, которая будет действовать 5 лет. Гараж амнистийӗ ҫӑмӑллӑхпа 5 ҫул, 2026 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен усӑ курма пулать. Вӑл ҫак ыйтӑва ҫӑмӑллатать. Пӗтӗмӗшле саккунра пулнӑ кӑлтӑксене ҫӑмӑллатӗҫ. Малашне пурлӑха ҫирӗплетме ятарлӑ акт кирлӗ пулмӗ. Чи кирли – гаража миҫемӗш ҫулта хӑпартни. Гараж ҫуртне 2004 ҫулхи раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗччен хӑпартнине шута илмелле. Шупашкар хулинче паянхи кун пӗрлехи реестра кирлӗ йӗркепе кӗртеймен 2000 ытла гараж. Малашне гараж амнистийӗ вӗсене кирлӗ йӗркепе регистрацилеме пулӑшӗ. Улшӑнусем ҫавӑн пекех гараж кооперативӗсен ӗҫӗ-хӗлне саккунпа килӗшӳллӗн йӗркелеме те пулӑшӗ, теҫҫӗ Росреестр ӗҫченӗсем. Паянтан тивӗҫлӗ канурисене хушма тӗре укҫи куҫарма пуҫланӑ. Пенси фончӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 361 пин пенсионер ҫак укҫана тивӗҫет. Мир банк карттипе укҫа илекенсем авӑн уйӑхӗнче илме пултарӗҫ. Пӗрремӗш куна хӑш-пӗр банкпа почтӑпа уйрӑмӗнче халӑх кӗпӗрленме пуҫланӑ. Тивӗҫлӗ канурисене паракан укҫа пурне те ҫитет. Пӑшӑрханса банка чупмалла мар, теҫҫӗ пенси фончӗн ӗҫченӗсем. Чарӑнтӑн пулсан яланлӑхах тӑрса юлма пулать. Хирургсемшӗн ку каларӑш тӗп вырӑнта. Ҫавӑнпа та вӗсем ӗмӗрӗпех вӗренеҫҫӗ. Федерацин травматологипе ортопеди центрӗнче тӑрӑшакан хирургсем Питӗр профессорӗпе тачӑ ҫыхӑнура. Рашид Тахиловран вӗренмелли нумай теҫҫӗ вӗсем. Паян вӑл Шупашкарти ӗҫтешсемпе пӗрле кӑткӑс операци ирттерчӗ. Вадим Яковлев хирург ку центрта мӗн ҫулнӑранпах ӗҫлет. Виҫҫӗмӗш уйрӑма ертсе пырать вӑл. Хирургсен ӑсталӑх енчен аталансах тӑмалла тет вӑл. Ҫавӑнпа та май пур чухне ытти хулари специалистран вӗренсе юлас тӗллевлӗ. Рашид Тихилов профессор ирттерекен операцисене тӗслӗх вырӑнне хурать. Уҫӑлнӑ вӑхӑтран эпир унпа пӗрле ӗҫлетпӗр. Хамӑр та сложный операцине тума пуҫларӑмӑр. Малтан уҫӑлнӑ чух эпир операцисем сехет ытла туса, халь пирӗн операцисем 40-50 минут иртсе каяҫ, иртсе пыраҫ. Ку операци ҫӑмӑлтараххисен шутне кӗрет. Шӑмӑ сыппине пластина вырнаҫтараҫҫӗ тухтӑрсем. Вредин ячӗллӗ Питӗрти травматологипе ортопеди институчӗн ертӳҫи Рашид Тахилов вара улӑштарнӑ сыпӑ тепӗр хут аптӑранисене, йывӑртарах операцисене тӑвать. Федерацин травматологипе ортопеди центрӗн ертӳҫи Николай Николаев пӗлтернӗ тӑрӑх, операцие вӗсем чылай малтан хатӗрленеҫҫӗ. Надо понимать, что есть какие-то стандартные вещи, да, а есть... Операцисем икӗ тӗрлӗ пулаҫҫӗ. Пӗрремӗшсем пӗрре кӑна иртнӗ пулсан, теприсене нумай хут ирттернӗ. Вӗсен вара анатомийӗ те улшӑннӑ, ҫӗвӗ сыпписем те сахал мар. Кунта вара пирӗн стандартлӑ имплантсемпе ҫырлахаймӑн. Вунӑ ҫул хушшинче центрта тем те улшӑннӑ. Маларах пациентсене операцие пурне те илмен пулсан, халӗ чылайӑшӗ кунта лекме пултарать. Приезжаем сюда, потому что центр продолжает развиваться. Центр ҫулран ҫул аталансах пырать. Ҫавна май йывӑр чирленӗ пациентсене илсех тӑрӑпӑр. Маларах кун пек пулманччӗ. Ӗҫ пахалӑхӗ вара тата лайӑхрах пулса пырать. Операци хӑйне майлӑ пултарулӑх, терӗ Рашид Муртазалиевич хӑйӗн операци хыҫҫӑнхи туйӑмӗсем пирки. Ун валли маларах хатӗрленетӗн пулин те ӗҫ вӑхӑтӗнче нумай ыйтӑва тӳрех татса памалла. Операционнинчен тухнӑ хыҫҫӑн хирургӑн чунӗ лӑпкӑ. Мӗншӗн? Паян операци хӑвӑрт та лайӑх иртнӗшӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юрий Марков. Хаяр шӗвек пуҫа минретнӗ хыҫҫӑн руль умне ларни никама та ырӑ патне илсе ҫитермен. Саккун хуралӗнче ӗҫлекен арҫынна та ӳсӗр пуҫпа руль умне ларни пурнӑҫ хакӗпех танлашнӑ темелле. Хӑйӗн ҫеҫ мар, транспортпа ҫапса хӑварнӑ ҫуран ҫӳрекенӗн сывлӑхне тухтӑрсем сыватмӑшра сӑнаса тӑраҫҫӗ. Синкерлӗ лару Йӗпреҫ салинче пулса иртнӗ. Хаяр шӗвек сыпнӑ полицин уполномоченнӑй участковӑйӗ ҫуран пынӑ 47 ҫулти арҫынна суранлатнӑ. Ҫав самантрах ҫул хӗрринче ларнӑ йывӑр тиевлӗ КАМАЗ ҫине пырса тӑрӑннӑ. Ҫуран пынӑ арҫын икӗ машин хушшинче читлӗхе лекнӗ май суранланнӑ. Паянхи кун вӑл сыватмӑшра. Ӑна медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Лару-тӑрӑва халӗ Следстви комитечӗ тӗплӗн тишкерет. Водитель автомашины у вас не справился с управлением. ВАЗ автомашина водителӗ тимлӗхе ҫухатса ҫуран ҫӳрекен ҫын ҫине кӗрсе кайнӑ. Суранланнӑ арҫынна тӳрех сыватмӑша илсе ҫитернӗ. УАЗ-Патриот ҫӑмӑл транспорт рулӗ умӗнче Йӗпреҫ районӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй участковӑй пулнӑ. Медицина тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн вӑл ӳсӗр пулнине ҫирӗплетнӗ. Синкер пулнӑ вырӑна тӳрех Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков ҫитнӗ. Паянхи кун тӗрӗслев пырать. Участковӑя ӗҫрен хӑтарас йышӑнӑва ҫирӗплетнӗ. Ӑшӑ кунсем хыҫа юлчӗҫ. Пляжсенче васкавлӑ пулӑшу паракансем те, ҫӑлавҫӑсем те ҫук текех. Республикӑра шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленчӗ. Ача-пӑча сасси шывра чӑмпӑлтатни тек илтӗнмӗ. Малашне ҫырана хумсем ҫапни тата чарлансен сасси ҫеҫ шӑплӑха татӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленчӗ. Республикӑри пуринче те пекех Шупашкарти тӗп пляжра паян пӗчӗккисем валли ятарласа тунӑ шыва кӗмелли хатӗрсене, палӑртнӑ вырӑнтан малалла ишмелле маррине кӑтартакан паллӑсене кӑлараҫҫӗ. Кунта тата тӗп хулари ытти виҫӗ пляжра кӑҫал ҫеҫ 3 миллион ытла ҫын Атӑлта киленнӗ. Шывра чӑмпӑлтатакансене сӑнаса тӑракансем – ҫӑлавҫӑсем. Владимир Грачев пилӗк ҫул ӗнтӗ ҫынсем шывӑн авӑрне ан лекчӗр тесе тӑрӑшать. Эп пӗртен-пӗрре кӑна кӑларнӑ. Ыттисене ун пеккине ан та пултӑр. Ун пек ӗҫпе ҫыхланмасан та лайӑхрах. Вӗсем пурте лучше лайӑх ишсе, канса лӑпланччӑр, хӗртӗнччӗр. Вара тата лайӑх пулать, пире те ун пек ҫӑмӑлтарах. Шывӑн туратти ҫук тесе ахальтен каламан. Ӑшӑ кунсенче Чӑваш Енре 33 ҫын путса вилнӗ. Инкек ачасенчен те пӑрӑнса иртмест. Виҫҫӗшӗн тӗлӗшпе ашшӗ-амӑшӗ куҫҫуль юхтарнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисенчен 88 проценчӗ шыва кӗме юраман вырӑнта чӑмпӑлтатнӑ. Пляжсенче путнӑ тӗслӗхсем те пур. 32 ҫулхи каччӑ, каччӑ та мар вӑл, авланнӑ арӑмӗ ҫамрӑк ача ҫулталӑк ҫурӑлатчӗ пулмалла вӗсем каланӑ тӑрӑх, юлташсем каланӑ тӑрӑх. Ҫулталӑк ҫурӑлти мӗн ача юлчӗ ун. Ачана шыва кӗртсе кӑна кӑларчӗ, хӑй тепре кӗрсе кайрӗ, ачисем хӑйӗн юлташӗсемпе пӗрлех ҫавӑнтах анса кайнӑ. Нимле те хӑтараймарӑмӑр. Вот май пулмарӗ пирӗн пӗрре. Халь те вӑл ҫав ача шыв айне кайни ман халь те вӑл чӗрере, халь те ӑна манса каяймастӑп. Ӑна нимпе, нимпе те калла тавӑраймастӑн. Ҫамрӑк ача вӑл. Шупашкарти ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ те курӑмлӑ. Пултаруллисене тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Шыва кӗмелли тапхӑрта яваплисем путма пуҫланӑ 27 ҫынна ҫӑлнӑ. Авӑн уйӑхӗнчен вӗсем ҫак тивӗҫпе сывпуллашаҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсене татах та курӑпӑр-ха эпир. Анчах тепӗр тӑхӑр уйӑхран, шыва кӗмелли тапхӑр уҫӑлсан. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Екатерина Шиверова, Игорь Зверев. Шупашкарти Олимп резервӗсен Валентина Егорова ячӗллӗ пӗрремӗш спорт шкулӗ йӗркеленнӗренпе 50 ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта унта хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ спортсменсем чылай ҫитӗнӳ тунӑ. Тӗнчери чи пысӑк ӑмӑртусене хутшӑнса Чӑваш Ен ят-сумне пӗрре мар ҫӗкленӗ. Истори страницине уҫса вуласан Шупашкарти Олимп резервӗсен Валентина Егорова ячӗллӗ пӗрремӗш спорт шкулӗ 1971 ҫулта ҫырӑнма пуҫлани курӑнать. Паянхи кун спорт шкулӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе 620 вӗренекен ӑсталӑха туптать. Вӗсемпе ятарлӑ пӗлӳллӗ 12 тренер ӗҫлет. Тренером ӗҫлеме килӗшет. Манӑн дисциплина ӗнтӗ вӑл вӑрӑм дистанцисем чупма хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа ялти ӗҫпе пиҫӗхнӗ ачасем пуҫтаратпӑр. Училище Олимпийского резервана вӗренме кӗреҫҫӗ те вӗсене эпир ку спортивный школӑра тренироваться туса ҫӑмӑл атлетикӑпа ӑмӑртусене хутшӑнатпӑр вӗсемпе. Малалла вӗсем вӑрӑм дистанци чупакан спортсменсем пуласса шанатпӑр. 2007 ҫултанпа асӑннӑ шкулта сывлӑх енчен хавшак спортсменсем валли те мӗнпур майсем туса панӑ. Токио хулинче иртекен Паралимп вӑййисенче кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ пирӗн ентеш Елена Иванова та ку шкулта вӗреннӗ. Сӑмах май, 2012 ҫултах сывлӑх енчен хавшакрах спортсменсем хушшинче Лондонра иртнӗ ӑмӑртура вӑл виҫӗ хутчен чемпионка ята тивӗҫнӗ. Асӑннӑ шкулӑн тепӗр спортсменӗ Сергей Иванов марафонҫӑ та ҫак кунсенче Паралимп вӑййисене хутшӑнать. Ҫамрӑк спортсменсем те тӗрлӗ ӑмӑртусенче ҫитӗнӳсемпе палӑраҫҫӗ. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кунта спорт хатӗрӗсене улӑштарнӑ, ҫӳллӗшне сикекенсен лапамне тунӑ, чупмалли ҫулсене ҫӗнетнӗ. Халӗ кунта ҫӑмӑл атлетсем валли ҫӗнӗ йышши манеж тума палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Эллада Данилова, Бахтияр Велиев. Хӑвӑртрах пӗрремӗш авӑн уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче пресса спорчӗн фестивалӗ иртет. Республикӑри ҫӑмӑл атлетика эстафетине Совет Союзӗн икӗ хут паттӑрне Андриян Николаев летчик-космонавта асӑнса йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал вӑл шучӗпе 83-мӗш хут иртет. Фестивальшӑн яваплӑ «Советская Чувашия» хаҫат ӗҫченӗсем кӑҫалхи ӑмӑрту йӗркипе паллаштарчӗҫ. Ватти-вӗтти, ӗҫлекен е вӗренекен ҫулсерен старта тӑрать. Фестиваль икӗ тапхӑрпа иртет. Ҫуркунне район-хула шайӗнче вӑйлисем финиша малтан парӑнтараҫҫӗ. Кӗркунне вара «Советская Чувашия» хаҫат пурне те пӗр тӗвве пухать. Кӑшӑллӑ вирус спортпа юратакансенчен те аякка пӑрӑнмасть. Сыхлӑх эмелне яртарнисем старта тӑрассинче иккӗленӳ ҫук. Вӗсен ҫакна ӗнентернине кӑтартакан сертификата пӗрле илмелле. Е ПЦР-тест пирки справка пулсан та чупма ирӗк парӗҫ. Эстафета вӑхӑтӗнче Шупашкарти Олимпийский стадионта сыхлӑх эмелне яракан мобильлӗ пункт пулӗ. Вакцинаци тутаракансене кӑкӑр ҫине ҫакмалли ятарлӑ паллӑ параҫҫӗ. Унта «Привит защищен», «Хӳтлӗх» тесе ҫырнӑ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак значока ҫакнисем стадиона чӑрмавсӑрах кӗме пултараҫҫӗ. Фестиваль вӑхӑтӗнче прививка тутаракансен паспорт, страхлакан полис тата СНИЛС илме манмалла мар. Эстафета пуҫланиччен ҫулсеренех Андриян Николаев палӑкӗ умне чечек кӑшӑлӗ хураҫҫӗ. Кӑҫал та ку йӑлана пӑрахӑҫламаҫҫӗ. Анчах чечек кӑшӑлӗн хисепӗ иккӗ пулать. Теприне тыл ӗҫченӗсен ячӗпе лартнӑ палӑк патне ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва летчик-космонавтпа пӗрлех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче паттӑрлӑх кӑтартнисене те халаллаҫҫӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗшӗн Кристина Майнинӑшӑн ку эстафета, пӗрремӗш. Кристина Андреевна хаваспах унта хутшӑнассине пӗлтерчӗ. Ну, у меня нет цели там. Манӑн тӗп тӗллев пуринчен те хӑвӑртрах чупса тухасси мар. Ку ӑмӑрту пурне те пӗр тӗвве пухакан фестиваль. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра пур йӗркене те пӑхӑнса, уҫӑ сывлӑшра пурте пӗрле пухӑнса ӑмӑртмалла, канмалла. Ҫакӑ пӗлтерӗшлӗрех. Шӑматкун вунӑ сехетре Шупашкарти Олимпийский стадионта хальлӗхе 73 ушкӑн парада тӑрасси паллӑ. Вӑл шутра наци телерадиокомпанийӗ те. Кӑмӑл тӑвакансенчен авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен заявка йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӑ 26, 21, пиллӗк, 21, 21 номерпе ярса пама шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.